Patuang ko barueh-rueh. Iyo. Ndak, barueh-rueh. Harus mungkin harus macam itu. Ado kotak-kotak macam-macam, pado siko, harus iko, pado siko, harus iko, harus iko. Itu kotak-kotak. Nyo aja di alam. Tapi, Pak Haji, satu keberuntungan yang besar nyo agiah dek Allah, bisa bertemu dengan orang yang pintar. Kalau Pak Haji jago dah, ndak lawan dah. Tapi kalau iko seri main lah. Apo menonton main bola ni, Pak? Seri main bola, Pak. Indak ado nan manang, indak ado lo nan kalah, seri main tu. Indak. Apo yang manang, Pak Haji? Apo yang manang, Pak Haji? Indak, indak kan mamak kamu tadi. Istilahnyo, berdiskusi mamak jo kamanakan sini. Isi mangisi, asah masuk tu. Iyo, indak. Nah, namo ko lah tuo, si ado kakurangan. Maksudnyo indak ado yang manang, indak ado yang kalah. Seri. Kalau pedialog model itu jadinyo, Mak. Iya. Kalau pedialog tu dikelilingi dek malaikat. Tapi kalau pedebat, ado bili ikuik duit nan. Oh, indak buliah. Nah, maaf, itu lah, mari lanjut ke Itu, ambo restu mamak, ambo minta, Mak. Iyo, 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 lah. Sekarang no leluhur mungkin mairingi ambo lah lamo menunggu, namo deko para mande, anak-anak, nan terjauh ini. Andi ndak. Mohon kepada Allah sebagai amal ibadah. Amin. Tagak sajo lah niat dengan ikhlas, babari pahala. Allah Taala tu ndak pernah dusta, ndak pernah mungkiri. Iyo, ambo cuma untuk mampaiyoan, baa nyo kalau awak baliak ka pola pikir sederhana aja, ambo. Ka pola pikir fitrah. Salah satu contoh itu kan. Iyo. Kalau nan adat, kan hak awak lai samo di adat. Samo. Adat awak ko dalam pakaro raso jo pareso. Nah, kalau nan sarak, kalau nan sarak lah sudah. Tingga di masing-masing kito mamakaian, itu jo sabananyo mah. Iyo, iyo lah. Batua. Lah terpimpin dek itu, salamaik. Tetapi kalau ingin tagak lo sabagai pemimpin di situ tu, siko mako kacau nagari. Itu kacau nagari. Tu banyak musibah datang. Mamak, mamak dah sore, beko mamak takajak, apo magrib. Nah, itu nan buat itu manyimpang. Inyo kalau batamu rueh jo buku, mah, mulai tu, itu tu, mah. Iyo, nah. Izin mulai deh. Kalau Pak Ji, iyo. Kalau meninggal, seperti pendekar-pendekar lah. Pokoknyo, Mak, ambo jo Mamak Datuak Rajo Raden, Mamak Haji Mulyadi, Mamak Pito Marah, jo Mamak Alfa Apares tu, Forum Wali Nagari Batipu kan, nampek di bawah, lai tu, Mak. Lai. Mudah-mudahan samo-samo taragak. Ayo, itulah pintu, Mak. Yalah, yalah. Jadi, Pak Ji, beliau ko kan ka maadoan acara nanti. Kalau ado wakatu Pak Ji waktu luang. Ndak, ambo ndak bisa janji dah. Siap. Ndak, ambo doa sajolah. Siap. Tapi ambo banyak, banyak bisa. Tanggal 18, 19 Desember. Kan lain lamo itu. Iyo, cuman hari pertamonyo abih zohor, Mak. Abih zohor. Batua, abih zohor. Jadi, karano dunsanak awak tu dari 20 macam-macam, 19 kabupaten. Makonyo hari pertamo tu abih zohor. Sinan di tampek tu, di penginapannyo ado hotel sinan. Ado. Pokoknyo tu mamak ambo nan kayo tu murus. Nah, iyo. Nah. Ambo datang sabagai anak yatim atau sabagai keponakan. Ambo badoa sajolah. Amin. Nah, lah macam tadi, lah bicara, lah akhir mutlak. Amin. Ambo gadang ambo lahia lah, bukan kayo marajo. Iyo, Mak. Nah, kalau mancari ambo di kampuang jauah, di ma rumah nan kayo marajo? Ambo tanyo lu ka mamak ambo, di ma mamak ambo dulu, ambo rindu. Kalau lah batanyo, tapi nyo tanyo namo ambo di urang sinan, nyo tanyo namo. Inyo mantan karajo sinan, sinan ndak payah urang cari. Iyo, iyo, iyo. Tapi nah, namo ma rumah nan kayo marajo, oh, sinan, Mak. Iyo. Kalau ambo, Mak, ado jo garis, pokoknyo masih keluarga dekat lah. Haji Umar Bakri, atau Angku Sutan Nurdin. Mak Datuak Marajo yang maningga kapatang ko, tu Datuak ado kami. Iyo, di ambo kan galak tu, nyanan urang kan ndak jaleh. Iyo, iyo, iyo. Jadi, Pak Haji, suku apo, Ji? Ambo urang Koto. Kalau pai ka Paninggal, tanyo tu, di situ ado. Kalau mangenai Koto, Mak, Mamak Damsuar tu kan kepala suku Koto, ketua suku Koto sedunia tu, Mak. Lah tahu lah nyo mada ambo tu, ambo Datuak Bendera Putiah tu. Mamak Datuak Samsu Adam Suar tu. Jadi kan preman kan. Begitu kalau bidang-bidang ikatan, lamo mamak. Insya Allah nyo memang yo, kalau Allah bertemu kato yo rindu basuo liak, Mak. Iyo. Namun sudah-sudah kalau, Mak. Nah, jan lamo deh. Siap, Mak. Cerita lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh, Mak. Ayo, Mak.